ndikulandireni ndithu streams of light ndithu ndikupanga ndi mafunso amene amafunsidwa okhuza ndi Mulungu amene timapembedza. Tili pa funso number 20 imene tikufunsa kuti kodi uthenga wa kachisi ndi utatu wa Mulungu zimalumikizana motani, right? Tikamanga za uthenga wa kachisi menemo ndimene timatha kuyezeramo ziphunzitso kodi ziphunzitso za Mulungu kapena ayi, right? Exodus 25 verse 8 ati ndimangireni kachisi kuti ine ndikhale pakati panu, right? So tikamona kachisi timuona bwinobwino, koma mwina tiwerenge verse nchichewa kuti ndikhale limodzi. Exodus 25 verse ya 8 ana kuti no ndipo andimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati pawo. Mwanjirani tikuthaona namene paona kuti andimangire malo opatulika. Mulungu akuwauza anthu atatu kuti cholinga cha kachisi ndi kuti Mulungu akhale pakati pa ndani? Pakati pawo, right? So tiona nawo tino kupezeka kwa kachisi kunali ndithu mtengo wapadera kwa anthu, chinthu cha mtengo wapadera kwa anthu a chipangano chakale kuti athe kumvetsetsa ndithu zinthu zina zazikulu za chipangano chatsopano. Chifukwa tino mu chipangano chakale tiona ndi Mulungu amene akukhala mu kachisi, mu chipangano chatsopano ndi Mulungu zera mwa Mzimu wake akukhala mwa ife pamene akuti matupi athu ndi kachisi wacha wazimwera. So pamene ndithu maphunziro ambiri amene amaphunzira anthuwa kuzera muchani kachisi, right? Tinenepa kachisi wanchipulula nali ameneyo ndithu kuchako kumene pali moto machida kubwalo, right? Pamenepo panali ndithu pochitira zisembe penawo masamba manja miyendo ndi amalowa mkati mene mu chihema chokoma nacho. Ndi akalowa mkati mwa chihema makhala malo awiri, malo opatulika ndi malo oyambirira pamene pamakhala ndithu kati woonetsera. Penapo makhala ndithu guwa la zofukiza lakunja lija limakhala guwa la nsembe lochitapo nsembe ili makhala guwa la nsembe mwano ili la mkati nakhala ndithu guwa limene pamachitika chani zofukiza pamakhala ndithu makala kuika zofukiza ziuluke zipite musalu yotchinga kulowa mkatimo. Kenako chimakhala ndithu chinacho ndithu kandulo wa mphanda 7 ndiye amalano chipinda chopandikisisa amene makhala ndithu bokosi imeneyi imene wachidalika salapangano imene mumakhala mambo 10 mphika wa mana komanso ndi ndolo ya Aaroni imene inaphukira. So iyo ndi kachisi imene anamuuza Mose, anamuonesa Mose kuti atani kuti amange, right? Ndiye tikuona amene pa Masalimo 81 verse 9 akuti no pasakhale mulungu wachilendo mwa inu ndipo usapembedze mulungu wachilendo. Imene 2:11 akuti yani kodi mtundu wasintha milungu yawo imene si milungu, koma anthu anga asintha ulemerero wawo ndi chosapindula. Tikumana chipangano chakale imene Mulungu amakumana nawo kuzera mukachisi anawazati pasakhale milungu ina yachilendo pakati pawo. Choyamba chinayi chimenechi. China chimene anafunsa china kodi inuyo anthu anga mukaona mitundu yonse kunjako kodi asintha milungu yawo palibe? Tiona no Mabuddhist amapembedza be Buddha, Asilamu kambira nthawi za nthawi sanasintha amapembedzapo Allah, right? Komana Khristu ndi amene anasiya kupembedza Mulungu ona yekha ndi mwana wake mu chaka cha 305 ndiwamba kupembedza utatu wa Mulungu, right? Tiona mupeze mavideo zathu amenewa amene tikukamba amenemo mu series yathu ya kanyanga kang'ono ndi utatu wa Mulungu. So tiona mu 380 pamene akuonjeza tino zipembedzaso zimwera, mu chaka cha 500 pamene akuonjeza nati apapa mene zikuteremu ndithu kusindikiza ziphunzitso izizi mpaka akhristu onse amene abwera mbuyo akungupya thini sauzazitengera kuti. So Mulungu afunsa kuti taona ana anzanu kodi anasiya milungu yawo, kodi iniyo mwasintha chifukwa yani akhristu, right? So iyo ndi funso imene Mulungu akutiuza ife tuno nakuzani mukheni milungu ina chifukwa yani mukusintha milungu, So tikaona chivumbulutso 7 verse 15 aliyani chifukwa chake chivumbulutso 7 verse 15 akamba zino chifukwa chake uli ku mpando wachifumu wa Mulungu ndipo antumikira iye usana ndi usiku mkachisi mwake, ndipo iye wakukhala pa mpando wachifumu adzawachitira mthunzi. Mwanjerena tikamanga maza kachisi tukamba ndithu za malo amene ali malo achipulumutso, malo amene Mulungu ndithu amapezeka ndi ndani? Yesu Kristu, right? Tionena menepa tikamanga maza kachisi wa pa dziko lino lapansi. Leviticus 24 verse 5 to 6, okay? Leviticus 24
verse 5 to 6. Ndipo pamenepa tikaona Leviticus 24 verse 5 to 6 kanano ndipo zitenga ufa osala ndi kuphika timitanda 12 awiri a magawo 10 a efa ifikane kumtanda kamodzi, ndipo utiyike mizera iwiri tisanu ndi kamodzi mzere umodzi pagomera Yehova pamaso pa Yehova. Mwanjira ina tikaona pamwamba pangapo tikutha kuona chithunzi. Tinaona kale tino chitebulo chimene makhala mikate anawuza kuti aziyika mchipinda chopatulika, ndi tebulo imeneyi pamakhala mitanda 6. Amayika 6 mbali imodzi 6 mbali inayi ngati magulu awiri mitanda imeneyi ya mikate, right? Ndi tikaona amene popo Leviticus 25 verse 23 mpaka 25 anano ndipo asaligulise menepa pepano menepo tipeze verse yolondola imene ili Exodus 25 verse 23 mpaka 24 verse yolondola imene ndaona kuti ndipo uzipanga gomera mtengo wa sitimu, utali wake mikono iwiri ndi kuipangisa kwake mkono umodzi, omwe msinkhu wake mkono ndi half 24, ndipo ulikute ndi golide woona kupangira kombero wa golide kuzungulira pake 25. Nulipangire mitanda pozungulirapo yoyesa chikhatho kulipangira kuipangisa kwake ndi pa mitanda pake kuzungulirapo pozungulirapo upangirepo mkombero wa golide. So tikamakamba za mkombero wa golide tikuwerenganso mchizungu kuti ziveke. Exodus 25 verse 24 25 nambela 23. Thou shalt also make a table of shittim wood, 2 cubits shall thou be the length thereof, and the cubit the breadth thereof, and the cubit and the half and the height thereof. 24. And thou shalt have laid with pure gold, and make thereunto a crown of gold round about. 25. And thou shalt make unto it a border of an hand breadth round about, and thou shalt make a golden crown to the border thereof round about. So tikalinga verse 24-25 amene wakamba zotino upangirepo mkombero wa golide, chizungu anagwiritsa ntchito moti crown ndi corona. So mwanjirena panali corona awiri monga limene mukuona chiphunzitso pamwamba pangapo. So panali makorona awiri pamwamba pa tebulo imene. So tiona tebulo ina ndi golide teza ndithu chinthu cha mtengo wapatali, right? So panali golide kena ngono paliso chani akorona awiri, right? Paliso mitanda ingati mikate ingati iwiri. What this is zimatanda za chani. Tendo nene pa Yohane 5:6 verse 15 out no. Mkate wa moyo wotsika kumwamba ndine, amene ngati munthu wina akadya mkate umene adzakhala ndi moyo kosatha. Inde ndipo mkate umene ndizampasa ine ndiyo thupi langa khale moyo wa dziko lapansi. Manje nena Yesu afutuza no mkate umene akupereka ndi thupi la ndani, thupi lake ukhale moyo wa chani wa dziko lapansi. Manje nena mkate umene umemena ndani Yesu Kristu. Koma Yesu Kristu ndi mwana wa ndani wa Mulungu. So mikate iwiri ikuyimira Atate ndi ndani ndi Mwana. Mochena ngati 6. Atate ndi ndani ndi Mwana. Tendo tupizeni mfundo imeneyi. Timosoferi verse 21 ngati zizoni. Tione imenepa Timosoferi verse 21. Iye amene alakika ndizampasa akhale pamodzi ndi ine pa mpando wachifumu wanga. Monga inenso ndinalakika ndipo ndidakhala pasi ndi Atate wanga pa mpando wachifumu wanga. Mwanjirena Yesu akutino mukagonjesaneyo muzakhala pa mpando. Chimodzimodzi anagonjesa kukhala pa mpando wadani wa Atate. Mwanjirena pa mpando pakhala Atate ndi nani ndi Mwana yekha. Tikamakamba kuti no ifenso tikagonjesezana mwaye zakhala mpando wake akukamba ndi zaka 1,000. Tikaona Chimoso 20 verse 4 ndi 5. Aruza ife menepo anthu onse amene agonjesa amene alakika amene sanalowe mpaka kulamba ya chilombo amene azalamulira ndi Yesu Kristu ndikukhala pa mipando yachifumu. So akamba za mipando yachifumu imene Yesu Kristu azapasi. Komano ndikufotokozera kunena kuti pali awiri okha amene amalamulira. Eti Atate ndi nani ndi Mwana basi. Nkona apa panakhala makorona ngati awiri, mikate ngati iwiri. Mwanjirana ndi Atate ndi nani ndi Mwana. Tiyendere Chimoso 20 verse 1 ariya. Ndipo anandionetsa msinji wongwiro wa madzi amoyo wonyezimira ngati kristalo wotuluka ku mpando wachifumu wa Mulungu,
ndi wa mwana wankhosa. Mwachinena pali Atate ndi ndani ndi Mwana amene akukhala pa mpando wachifumu. Basi palipo wachitatu ena aliyense pakati wakutuluka chani wakutuluka mtsinje wa madzi amoyo. Mwanjinena izi zikutionesera ife onati kuli Atate ndi Mwana yekha kumwambako. Ndipo tikaona amenepopo anawuzana kuti Exodus 26:35 nuzika gomero kunja kwa nsalo yotchinga ndichekapo nyale pa ndunji pa gome pambali yakumwera yakachisi koma uikepo gomero pambali yakumpoto. Mwanjinena tiona nawo tino chitebulo chimene chichi chigome chimene chichi amafunika achike pachani kumpoto mkatikati motchinga asanali chipanda chopandikisisa chigome chimene chitebulo chimene chimayikidwa amene papa ndiye akuti isakhale mbali yakumwera koma mbali yakuti yakumpoto. Kodi kumpoto kumeneko kuli chani kumpoto kumeneko? Nawo tikaona mwini kuli ndithu ku west ku east. Ku east ndiyo ndi kummawa, ku west ndi kuchaka kumadzulo, ku south ndiyo ndi kumwera, ku north ndiyo ndi kumpoto. Mwachinena tikaona bwino gome imene ndiye dakhala mkati mchenda chipatulika koma kuti chakumpoto kumeneko ndipitizeni ndakuneno Yesaya 14:12-14 kodi kumpoto kumene kunafuta chani? Yesaya 14:12-14 auto wagwadi kuchokera kumwamba iwe nthanda mwana wa banda kucha wakwesera pansi iwe ufulefula mitundu ndipo iwe unati mtima mwako ndizakwera kumwamba ndizakweza mpando wanga wachifumu pamwamba pa nyenyezi za Mulungu ndizakhala pamwamba pa phiri la khamu la kumalekezera kumpoto ndizakwera pamwamba pa mitambo ndizafanana ndi wamwamba. Mwanjinena tikamakamba za kumalekezera kumpoto ndi kumene Mulungu ali ku phiri la Ziyoni kumene kuli Yerusalemu watsopano. So Satana amafuna akhale ufumu kuti kumpotoko Satana amafuna ndithu azipembedzeni. Mwanjinena tikaona mikate ije bwino tikaona mikate ije naipo ingati naipo 6 imira Atate imira Mwana ndi Mwana panaiso akolona angati awiri Atate ndi Mwana. Wachinena pamafunika pakhale kolona achingati wachitatu kuimira ndati Lucifer osati pokapo pamafunika kenso mikate ingati mikate inga 6 ina kuimira ndati Lucifer 10 tiwenengeni mikate dakhala 6 amene ndani Lucifer. Tikamaona chivumbulu simakamba namba imene 666 imene thoza no chimene Lucifer akuchibweretsa kwa ndani kwa anthu anthu apadzuka basi akamugonjera iye kapena kumulambira iye. So nkhani inayambira kumwamba. Lucifer amafuna ndithu akweze mpando wachifumu mpando wakumpoto akhale pakhale mpando wachitatu pamene popo akhale mkate wachingati wachitatu. So izi nzodabwisa kwambiri mukaona mukachisi muna Lucifer ndithu amafunisisa akhale upembedzera anthu a Mulungu azakhala ndi kulamulira pa mpando wa Yesu Khristu pamene pa Chivumbulutso chapter 20:4 pamene ando ndipo ndinaona mipando yachifumu ndipo anakhala pamenepo ndipo anawapatsa chiweruzo ndipo ndinaona mizimu ya iwo amene adawadula khosi chifukwa cha umboni wa Yesu ndi chifukwa cha mawu a Mulungu ndiwo amene sanalambire chirombo kapena fano lake nisinalandira lembalo pamphumi ndi padzanja lawo ndipo anakhala ndi moyo nachita ufumu pamodzi ndi Khristu zaka chikwi. Mwachinena anthu amene akukhala ndithu pa mipando yachifumu wapasa mipando imene ndi Yesu Khristu anayati mukagonjesa muzakhala pa mpando wanga wachifumu wakamba ndi mipando yami. Mwachinena maoti mpando it's figurative kukamba za ulamuliro. So muulamuliro wa Yesu Khristu muzaka 1000 imene kumwamba Yesu Khristu akapasa mipando anthu amene agonjesa masiku osiriza komano pa mpando olamulira amene akulamulira kosi ndi Atate ndi nani ndi Mwana. Ndakuonesera masomphenya mongana kukhala pa mpando ngati imodzi mpando ndo Atate ndo Atate. Mwanjinena ulamuliro ndo Atate ndo Atate wa Mwana kwa iye kwapasanana no iye akhale sodani akhale ngati kalonga amene akulamulira pambali pa Atate pake. Baibulo utatu nali wonse baibulo mzimu umene ukhala pa mpando ayi olo ndi verse imodzi tete zipembeza kwa mzimu ayi olo verse umodzi kamba tuno Mulungu mzimu 0 chifukwa cha sizichokera m'Baibulo. Yohane 10:16-17 akuti ndipo nkhosa zina ndili nazo zimene zili za khola ili izinso ziyenera kuzitenga ndipo zizamva mawu anga ndipo zidzakhala gulu limodzi m'busa mmodzi nkhosa zanga zimva mawu anga ndipo ine ndizindikira ndipo zidzanditsata ine. So
khola akulika mbayi simpingo ina ndikupa ndikachezani kuli nake mayi wa Church of Christ ankanduza tino ona iwo obwere ku mpingo wathu ine okay bwanji ati khola ili khola ulamba ini mpingo wathu so pano pati nasandutsa makola amene wakusanduka mipingo yosiyanasiyana alesa makokera vesi kwake so nkhosa zanga ziva mawanga kuti khola imene ndilitiro Yohane 10 verse 20 mpaka fera anati no ndipo ine ndizipasa moyo osatha ndipo sizidzawonongeka ku nthawi zonse ndipo palibe munthu adzazikwatula mdzanja langa Atate wanga amene anandipasa izo ali wamkulu ndi onse ndipo palibe wina angathe kuzikwatula mdzanja la Atate ine ndi Atate ndife amodzi manjira ina kholali mdzanja la Atate mdzanja la Mwana Yesu Khristu akutitana tonse kuti tikalowe mu khola la ndani la Atate ndikazi ndiyoti yeye ndi amene yekha ngatipulumutse ndi Yesu Khristu yekha amene angatipatse moyo osatha akutilumikizitsa ife ndi Mulungu akakudaliseni ino ndikupatiwe maso anasekuka timanunso wapeza mtendere wa Yesu Khristu pemphani mukathe kupanga like subscribe mwaso ma videos ameneya tipemphani mukapange download nomagaso kwa anthu ena ngakupereka malinki Mulungu akudaliseni amen